Yo, what's up guys? Ketemu lagi dengan gua Anam, kembali ke channel gua. Jangan lupa sebelum kita masuk ke video ini, jangan lupa untuk subscribe dan like untuk dukung channel gua. Dukung terus channel gua supaya gua bisa memberikan konten-konten yang kreatif dan yang pasti harus bermanfaat. Oke, kita lanjut. Nah, kali ini kebetulan gua mau unboxing RAM DDR3 buat laptop gua, yaitu laptop jadul, laptop Lenovo IdeaPad tipe Z370. Jadi dia itu prosesornya Intel Core i3, jadi support RAM 8GB. Jadi standarnya itu 4, jadi mau gua upgrade ke 8GB. Mari kita lihat apakah bisa. Kalau berdasarkan informasi yang gua baca-baca sih bisa diupgrade menjadi 8GB. Kita mulai aja untuk unboxingnya mengenai RAM atau random access memory buat laptop gua Lenovo IdeaPad tipe Z370. Kita unboxing dan seperti biasa gua beli RAM ini dari online shop dan nanti akan gue pasang sendiri. Semoga aja nanti gue bisa pasangnya ya, jangan sampai salah. Oke, mari kita lihat. Wih, biasa beli di online nih bro, jadi apa ya, jadi ketagihan. Sebenarnya kalau dibandingin dengan harga-harga toko itu pasti ada bedanya sih, pasti ada bedanya, lebih murah di online. Cuma tergantung lagi nanti bagaimana cara pengirimannya. Kalau pengirimannya menggunakan GoSend yang langsung nyampe, itu bisa lebih cepat dan pasti harganya ya ongkosnya agak sedikit mahal sih, sekitar 30.000 dari Jakarta ini ke Tangerang. Oke, mari kita lihat. Dan yang perlu diperhatikan juga guys, untuk membeli RAM ini ada, kalian harus perhatikan dulu RAM tersebut ada serinya nih guys. Jadi serinya itu nanti gua tunjukin di sini, tapi gua buka dulu ini. Nah, kebetulan gua belinya RAM yang tipe Samsung, tipenya Samsung, mereknya merek Samsung yang ini. Nah, kenapa gue beli Samsung? Karena di sini gue pengen menyamakan RAM yang bawaan orinya, bawaan standarnya. Gue kan sebelumnya belum tahu nih, belum pernah masang, jadi ini pertama kali juga gue pasang RAM ini di laptop. Jadi daripada gue beli tipe yang baru takutnya nggak cocok, makanya gue beli yang satu tipe. Jadi gue samain tipenya sama RAM yang pertama tadi, yang pertama di laptop gue. Oke, mari kita lihat. Tunggu guys ya, ini nobeng gue tadi. Buka segelnya. Nah, ini dia nih, ini RAM-nya. Nah, bisa lihat gak guys? Aku nggak tahu ini bisa kelihatan apa enggak nih. Di situ ada tulisan 4GB kali 2, jadi 8GB. Jadi digunakan untuk memasang RAM dengan ukuran 8GB tapi kali 2, jadi 44 gitu. Oke, kurang lebih inilah bentuk RAM-nya, RAM laptop kecil banget. Oke, mari kita buka laptopnya.
Lanjut, ini laptop gua ini Lenovo. Laptop gua ini mereknya merek Lenovo yang tadi gua bilang, tipenya IdeaPad Z730. Waduh, apa aja tadi? Nah, IdeaPad, langsung aja kita buka bagian belakangnya supaya kita bisa memasang RAM. Mari kita laksanakan. Oke. Nah, ini dia daleman lagi. Ya ini ya dalamnya laptop gua. Jadi ini nih tempatnya RAM-nya nih, man. Ini tempatnya RAM, terus ini hard disk, terus ini prosesor, ini untuk kipasnya, jadi mengatur udaranya, jadi disedot terus dikeluarkan lewat samping sini, supaya ya tujuannya pasti untuk mendinginkan temperatur dari prosesor. Oke, langsung aja kita buka. Nah, jadi di sini RAM laptop gua itu dual channel atau slotnya ada 2. Ya tadi ya, mengapa RAM gua jadi gua beli yang 4x2. Ya karena arsitekturnya begitu, kalau mau 8, karena dia maksimal 8 jadi harus dibagi 2 tuh, 4 atau single 8 bisa, tapi cuma 1 doang. Cuma bisa dipasang di 1 slot saja, nanti 8. Itu bisa dipasang 88, tapi nanti gak kedetek yang satunya karena ini speknya maksimalnya cuma 8 saja. Yuk, bagaimana cara? Jadi slotnya nyamping ya, jadi atas sama bawah. Jadi gua harus lepasin yang ini dulu, yang atas, baru nanti saya pasang yang bawah, baru ini pasang lagi. Oke, cara bukanya adalah ini ada pengunci. Penguncinya ada 2, satu sama ini. Kita renggangin aja di sini begini, sama begini. Dia harus 2 sih. Jadi gue bingung nih pakainya gimana nih. Ke situ 1 udah, ini sudah, nanti dia keangkat sendiri. Nah, dia kan keangkat sendiri. Jadi ada pegasnya di atasnya. Nah, jadi ada 2 sini. Ini slot yang pertama, terus ini slot yang kedua. Pasang ya dua-duanya. Caranya gampang. Yang seperti gua bilang tadi, ada 2 pengunci ya, kanan sama kiri. Kita masukkan dulu RAM-nya ke slot yang bawah. Set. Nah,
Terus kita buka dulu penguncinya. Oke, kita taruh ke bawah. Nah, langsung otomatis dia masuk. Coba kita pastikan lagi dia udah ngenok ke dalam. Sepertinya belum ngenok guys. Kita coba buka lagi. Taruh sini dulu. Kita coba buka lagi. Nah, torsinya sudah terkunci ya, sudah terkunci juga, yang bawah sudah terkunci, RAM udah masuk, udah knock juga, jadi udah pada masuk semua soketnya. Nanti kalau kita mau buka, ini tinggal diarahkan ke kanan, ini ke kiri, langsung dia naik sendiri guys, gitu doang caranya untuk buka, kayak tadi ya. Langsung aja kita pasang yang selanjutnya ke atas. Oke, sampai masuk dulu. Ya, kita lihat guys, posisi RAM pertama sama kedua udah terpasang dengan sempurna, soket udah masuk semua, terus ini udah juga kunci. Oke, udah kita lihat pemasangannya udah selesai. Mari kita coba aja apakah dia bekerja atau tidak. Oke, kita lanjut ya guys. Itu aja video atau tutorial atau informasi yang singkat dari gua harap bisa bermanfaat untuk kalian, dan ternyata gua berhasil untuk nyetel atau upgrade memori laptop gua menjadi 8 GB. Oke, terima kasih. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe dan like jika kamu suka video ini. Terima kasih. Sampai jumpa di lain kesempatan. Thank you.